mane bekkani mane description-ot mane account details diye obo. Te se loge iye bana mondir noi, ei loge institute-o thei jabo. Dangor guri planning gora oye. Te iyen monastery oi pare. Te ebeladi amar jaga, available jaga age. Sindiyo ami bobissote iye bhabona kendro hoide ami sedokke planning gora obo. Te iyen bego sidu mane odan guri dilung. Or 9 tarik ami je Boro Hobalir Gom Bhabona Buddho Biharot mondiro matto kaba start guri, te sroddhaban dayok dayika jara dan guribar iccha mone hoi, tara tumi ei mat kabaro, mane adha ghonta ok, 1 ghonta ok, hi hoi dan guri haiba, bol di haiba, song bol. Te ei matto sara ona poredi ami mondiror, hi hoi, ham garebong, paka post dinei, siyot o tumi jar sroddha jage, icche thai tumi amane hi hoi, song bol guri haiba, dan guri haiba. Toma bole jodi dan gore oi, amiyo hi hoi mondiran amar gome guri tuli paibong, amar mondirano pagi bahut lamba plan age, gom guri mane tulibar pagi. Se pagi jara dan gor siga sai na, iyot tumi tomar se dan, iyo jonmo, hi hoi, poro jonmo iyo tomar se dano phol asi no jebo. Se pagi iyan tomar siri mui, hi hoi, bekkuno siri bile dibar pagi iyan mui phobo dangongor.